A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, czemu Raymond nie chce się ważyć ze starymi umami, co ten pierun dostał od liderki Sali i jaką katastrofę ten pierun utworzył. Zapraszam. Siemanko, tutaj Raymond. Po krótkiej przerwie, wracamy do mojej Rajzy. Chociaż kukając Kaj je, to Rajzę Fiber mi wytorbiła w kole. Chyba dość fanzolenia, ostatnio żeśmy znaleźli część maszyny i kawałek kamola z ekip z deki. Kuknijmy jeszcze na jakie mam Pokemony. Toka Sroka, która nam się we Sreloa zmieniła. Mamy Sztromfafika tradycyjnie, Zigazonę, Ulanu Mysza i Chipfoyera, co wonią ewolucją. A jeszcze tak zapomniał o Klarze Sobieraj, ale obejrzymy kogo, może kogoś lepszego chycimy, bo ogniowego już mamy, a ja stąd wydupią, bo tu jest ta kochica, że hemoroidy mi wypaliło. Pieruna niezica na kole bez 3 tygodnie bez to. O, jakoś stara uma, te ciebie tu wcześniej nie było. A witaj serdecznie. Mamy lokalny specjal hołdy Asha. Tego debila? Nie, to jest hołda popiołu. Ja, a w życiu to je mam diament, ja. Też jedno ciastko? Ja do wyj. Dziękuję ci, kochaniutki. Dostaję ciastko lawowe, elegancko, to jest lepsze niż ostry keps. O pieruny, jakie tu są srogieranty. Zawsze tego pragnę na hołdach. Te krawędzie. To balsam dla mojego pół... Nie kończ, koniec. Góral, Erich, chce się ciuleć. Nie wiem, myślę, że Fafik nie jest dobry na kamole. Wodno mysza, trzeba się ładować. No dobra, to źle zabrzmiało. Dawaj, bąbel promień. Zaczać tego pieruna. Taki smród musiał być super efektywny. Och, porażka ma gorzki smak. Ja, cyjanek potasu też. Dobra, nie będę straszył tych ludzi ty. A tu co mamy? Te krzoki pieruna. Obejrzymy co jest w krzokach. A, nuple, no dobra. O, ma czop te. Chycimy go. Mamy czopa. I nazwiemy go Vela, bo mu fajno Vela. Vela. I tu nie godą o akcesoriach do haźla. Vela se potem zbierzemy. A tyś byście potem pitli, te. Nie, co ty tu robisz? A co ja tu robię? A kogo to obchodzi? Grunt to familio, chce się ciuleć. O nie, to jest ten pierun. Utwardzenie. O nie, Klara, tak nie będzie. Konfuzja nie będzie działała, to już ciepka molem. Powinien już się zmywać. Hopie, ale tu zmywaka nie masz, co ty to robisz? Hopie, co oni... Dobra, idziemy tu. Kurde mola, tam była bala. A nie, mogę tu iść po to. Legna oparzenia, ja? No dobra. Czyli penaten albo niwea do życi. No dobrze, dobra, idziemy dalej. Codziennie się tu wspinam. Wiedziała, ty nie masz co robić w domu, nie? Daj pozór, jak będziesz jechał na dół. Bez zatrzymania. No, kiedyś to na pewno się zatrzymiesz. Obozowiczka autyzm i części rowerowe Julido chcą się ciulać. O nie, to jest ten sromisz. Dobra, łupacz nowej, a ty walniesz też łupacz. Mamy 2 łupaczy, ale nie zasmrodź ich wszystkich. To poszło nie tak. Chyba guziki w swoim mundurku te. Czuję, że zaraz upadnę. No to gibej się, dowej. Hopie, no, jeru, nastoisz festę. Koło mi tyle razy poszło w luft, że mnie zadek boli. Hopie, mam to samo po tych ciastkach lawowych. Powiedzcie mi, w to dodaję sos srirachi do sernika z rodzynkami te. Właśnie, możecie napisać w komentarzach, czy jesteście team sernik z rodzynkami, czy bez. Bo jest tak jest team malinowa chmurka, hehe. Dobra,śmy są teraz w Lava Ridge Town. Co tu się dzieje? Pierre te zakupują na żywca. Elegancko, to jest moje miasto. Cześć, lubisz gorące źródła? Ja jestem takim źródłem, a na wierchu możesz się zamoczyć ze starymi umami. Co, i mam ze starymi umami się moczyć, ja? Przekonałeś mnie. No co, coś mi się od życia należy, nie? Mamy tyle ciepłej wody, wiele nam potrzeba, bo te źródła nigdy nie wysychają. Odwrotnie do mojego gardła. Ciepniesz mi na jednego rompera mocne. Nie, ja gorzoły nie piję, jest taki sportowiec. Dobra, uwaga, umy, żeby się hersklegodów nie dostał jak wejda. Wiesz co, na coś ich nadepnął. A to nie jest twoja szwaja. A że to dziwne z twojej strony, że tu siedzimy. Lubię z Krzesiem się czasami wygrzać. Jeruna cały czas no coś po czymś depcza, nie chcę wiedzieć co to było, idemy dalej. Jeruna, a wisiorków nie miały, na pewno. A, trzeba coś kupić te, bo mi się bale kończą. Czy mogę ci służyć? No, nowej haziel taśma i wspaniałe bale. To jest nasze 10. Ocucacz, ja? Dobra, czekaj, wezmemy 2. O, super uodganiacz, czyli zdjęcie mojej ciotki, dobra. Wezmemy, żeby nas nie szterowały. Dobra, i tak. Idziemy jeszcze na publiczny ten... Mam tutaj jajko. Ja się pytam, dlaczego swojego hopa zakopałeś? Myślałem, że się coś wykluje, ale niestety nie. A pomożesz mojemu jajcu? No ja! Czekaj, bo nie mam placu. Dobra, to Klara, idziesz wek. Dobra, bierzemy
Jajo. To musiałem nawiązać do Ericha. Dowe jajo. Ja mam jajo. Dowe jajo. A które chcesz? Łoba. Mam ino jedne. Rajmund dostał jajo. Bajo, jajo. Ja ci dom bajo jajo na Inowrocławskiej. Jest to, zakopia się razem z tym hopem. Bycie zakopanym jest wspaniałe. A, uszczypłeś mnie w zadek. Jeruna, ja nic nie robię, Ja se tu jaja robię, a oni nie, co to je? Zielarnia Pokémon. O jest, idziemy. Siemano, wonią mi to dobrym ziołem. Poproszę tymianek. Proszek energii, a? Czemu nie taki biały? No dobra, dalej. Korzeń energii. Leczący proszek, ja? Czyli ibuprofen, ja? Ziele ocucania. Dobra, nie ma tu nic ciekawego. A tu co je? Moja lipsta ogrzewa moje jajo. Dobra i wychodzę stąd. Jednak to miasto mi się nie podoba. Dobra, idziemy. Idziesz na pierwszy ogień. W końcu się na coś przydasz. Może jak trochę polatasz, to... Oj, runa, co? Jak tu dupi, co tu się dzieje? Ja tu nic nie widzę. Jak byście to zrobili, że macie mgła w izbie? Hej, jak tam kandydacie na mistrza? Tutaj kandydatem to wyście są tu na zapalenie płuc. Liderka sali ugrzewa ognistych Pokemonów. Nie godę, myślałem, że roślinnych. Jej miłość do Pokemonów płonie. Ja, to moja rubomysza to ugasi. Nie zbliżaj się do niej, bo spłoniesz. Jak zadzwania do firehopów, to je się bardziej będzie kaliło spalić ta buda, bo taki rachunek za BHP dostaniecie. Dobra, idziemy dalej. Co to jest? Kurde pieruna, spadłeś, co jest? Poleciałeś do góry, o co chodzi? Co to było? Bo część naszej izby jest Australii. Dobra, nie ma to sensu, ale ma to sens. Jeruna, tak spadł, kurde, te moje kolana, Jeruna. Co tu jest? Widzisz, jak mój ogień dziko płonie? Chłopie, ty żeś z Zoli wylos. My name is Jeff. Chcę się ciuleć. Jerun, co to za gluty? Chłopie, jakbyś mógł nasmarkuć na Zoltę. Czerwone gile, to już jest chamstwo te. Jeruna, ale mnie to kolana bolą od tego upadku, Jeruna do góry! Energylandia. Dobra, idziemy. Kurde, jakieś teleporty. Jeruna! Ała, pieruna, mam czerwone kolana jak ciotka po podwyżce. Jeruna, tyle dziur. Którą wybrać? A muter mi go da, że ja mam burdel w pokoju. Dalej zapodawaj. I właśnie mi się rak prostaty objawił teraz. Bardzo kocham hołdy. Jace i Eli chce się ciuleć. Te Jaca, ale to jest od Eli czy od kogo? O nie, wodnomysza dostała łogon. Jeruna, w które dziury? Au. No nie, Basior mi się odezwał, Twoje Pokemony wytrzymują przy 1200 stopni? No nie, ale twoja żyć ty znie. Kola i Gerard chcą się ciuleć. Panie Nupel i Pankowiec, elegancko. O, Sztrumfafik ewoluuje, brawo Fafuś. Tak je, mamy hałoka we hełmie. Jeruna, kaj są te dziury, tu kejda. Jeruna, beda żygą, o nie, Jeruna, czekaj. Dobra, jego to w ogóle pomina. Kurde, zeg jest na przodku, kaję mu miśte. O, Jeruna, w końcu zeg jest, nie! A jak tam nasze jaju? U nas skacze te. Obejrzymy, co nam się z jaja wykluje, a teraz będziemy się prać z tą babą. Witaj. Nie, czekaj. Marny jeże, trenerze. Jak się tu dostałeś? Normalnie wziąłem młot i bez ściana ci tu zeg przylos. Ja nie mam czasu na jakieś skakanie te. Józek jest w planery. A ja mam na drugie szpanery. Teraz ci zademonstruję gorące ruchy. Jocha Józek nie przylos tu na pogaduchy, dowej. Lider flanery, chce się ciuleć. Wiedziała, co ty masz za krzuki na łebie te? Bardziej jesienne, ależ prycha z ciebie dobra je te. Dobra, Chipfoyer, zaczynasz. Znowu gluty. O nie, to jest ta podróba Audi. Chipfoyer chce szybki atak, ja? Dobca to. To jest żółw ze gruby. Chipfoyer jest zakochany, ja? Ale myśmy tu na zaloty nie przyleźli te. Czyste niebo, hopie. Niego kopci jak ze żuka. Oj, bardzo tego chciałem. Żeby ci lisa pokazać, co? Ja dopiero niedawno zostałem liderką sali. A w darta w bilarda też dawno z nie grała, ja? Raymond dostał odznaka żaru. Ale nie żara. Jest żar, czyli hajcungu. Raymond dostał atak przegrzanie. Czy tak naprawdę to seta gorzoły? No i takie nagrody mi się podobają. O, cześć Raymond, kopę lat. Nie przesadzę, aż tak dawno odcinka nie było. O,
O, więc zdobyłeś odznakę, jak się moczyłam, ja? Jucha, nie obchodzi mnie, z kimś ty się uczyła. A właśnie, te stare umy kazały cię pozdrowić. Pieruna już wiedzą. Raymond dostał gogogle. Z tymi goglami możesz bez pustyni przeleźć, bo tam jest sroga haja. No dobra, elegancko. No i proszę państwa, rewelacyjnie wszystko się ułożyło. Jeszcze kukniemy, co nam się z jaja wykluje. Dobra, nie dogonam się, nie da rady. O, tam je bala. Samorodek, ja? To jest samorodek. A, dobra. A, to są pieniądze. Dobra, okej. Kurde, już się bałem, że jakiś homunculus. Dobra, no to my i kukamy, czekajcie. A tutaj będzie co? Tutaj, pójdziemy tutaj. Jeruna, jak tu wieje, pieruna, taka idziemy tu do środka. Cudowna wieża, ja? No widzę, no piękno. Tutaj trapinisz, ja? To nie szczury, to nie. A tu trzeba na kole przejechać, dobra. Dobra, mamy tego trapa. No tam przejedziemy. Udało się. Dzwońcie do muter. O kurde, co to jest? Co to mamy? Korzenia. Dobra, bierzemy pazura. Jeruna się zawaliło, ty kto to budował? Co to było? Jademy z jajem. Dobra, nie wiem jak to jajo się wykluło. Ułożymy w następnym odcinku, więc to by było na tyle. Dzięki, żeście byli. Tradycyjnie dajcie szłapa w górę, subskrypcja i komentarz pod tym filmem. I wyczekujcie następnej rajzy Rajmunda. Do zobaczenia.